Ég er að Músafelli í Biskupstungum eru þeir Þorfinnur Guðnason kvikmyndagerðarmaður og Þorvaldur Björnsson, aðstoðarmaður hans, að búa til heimildamynd íslensku hagamúsina. Okkar hagamús er heimsins stærsta hagamús. Hún er líka frjósamasta hagamús í heimi. Við skulum líta inn í daglegt líf hagamúsarinnar. Jæja, þá erum við að koma inn í þessa íslensku smávörund. Jú. Getur þið ekki útskýrðið aðeins frá okkur? Jú, í stuttum áli þá er þetta kimbátastöð fyrir hagamís. Veitir hvað þá? Hérna, í þessari verund hérna, erum við búin að setja hagamís á. Já. Þannig að við ætlum að reyna að mynda gotið í vor. Og það er erfiðasta viðfangsefni myndarinnar, að mynda gotið. Og til þess að mynda gotið þá fórum við að veita við 40 mís og erum búin að skapa svona aðstæði fyrir þær og vonumst þess að ná því næsta vor. Þess vegna er þessi músaveröld þarna inni. Vegna þess að hagamís þurfa dagsbirtu til þess að gjóta og þá ganga þær hér inn og út sem sagt úr þessari veröld. Inn í þessa fóðurkassa sem við erum búin að skýra hérna með nöfnum. Það er ekki aldrei mikið umstang að búa til litla veröld inni við. Jú, þetta er, sko, undirbúningurinn er kannski svona 70% og síðan yfirlegan kannski 20 og myndatökur 10. Þannig að það er mikil, sko, bara undirbúa eitt skot að það getur tekið, sem að kannski varir í 10 sekúndur, að það getur tekið, sko, heila viku. Þorfinnur áætlar að gerð myndarinnar taki 2 ár og þarf hann því reglulega að finna nýja aðalleikara. Þá þarf að fara músaveiðar og þar koma til sögunar Inga Birna á Vatnsleysu og Þorvaldur Björnsson frá Náttúrufræðistofnun, en stofnunin tekur þátt í gerð myndarinnar. Ég veit ekki hvort ég sinni betri en aðrir en hérna, maður er óhræddur við þar orðið. Fyrst var maður trulluhræddur í mörgum hönskum til þess að skutla sér á þær og annað. En núna er þetta eru mestu greið, það eru mjög blíðar og góðar, maður tekur það upp bara berhentur núna, þannig að þetta er ekkit mál, sko. Það kemur fyrir að maður þurfa stökkvaður og sækja þér oft hérna í gras eða svoleiðis og svo erum við með gildrur, sko, þannig að við veit mikið að þeim í gildrur, en þegar við erum að reyna að mynda þá vilja að hlaupa út á suður og þá hefur við oft verið svona hamagangur öskinu við að hlaupa eftir þeim. Þorfinnur myndar mest út í náttúrunni, en hefur smíðað 4 kvikmyndasett í músastúdíóinu að Felli. En hvernig ber hann sig við að mynda mís þannig að þær séu eðlilegar og ófeimnar við myndavélina? Já, ég nota mikið þessa fjarstýringu hérna. Þá hérna er hún tengd við þessa vél sem er svo tengd við aðra fjarstýringu. Það er svona fjarstýringar sem er notað á flugvélamódelum. Og svo erum við njósnavél, ég getur nú séð það hér. Hérna nú ein músa koma og það sér að borða. Og þegar ég þarf að mynda einhver ákveðna atburðarás, þá hérna sit ég bara hér inni og drekk kaffi og tek á fjarstýringuna myndir. Því þá haga þessir eðlilega og það er venjast sko, kvikmyndatökuvélinni mjög fljótt. Þannig að við getum farað með vélina alveg upp að kannski músunum og tekið úr fjarska. Og auðvitað fullt af músaheimilum hérna? Jú, hér er nú eitt. Já. Það er skýrt í höfuð á Auði Sveinsdóttur á Landvernd. Já. Hérna er það búin að koma sér fyrir undir mosanum, það draga mosan hérna úr, sko. Og hylja sér með mosanum, það er kalt hér, sko. Er þetta heimilið sem byggt af mosanum sjálfum? Já, hér undir er krottið á mosanum. Hann segist hafa vita lítið sem ekkert mís þegar hann lagði draugamyndinni, en komist að ýmsu sem tengir saman heim músa og mannfólks. Það er mjög margt líkt með músum og mönnum og hérna. Til að mynda sko eru þær, vilja þær eiga sína holu, en það er alltaf að ættingjar og vinir komið heim og þess áttar, en sko það með ekkert fara að dvelja hjá þeim og svona, þannig að það er rétt eins og mennirna sko að vilja hafa sitt engalíf í friði. En eru mjög félagsnýttar, rétt eins og við.
það er mjög athyglisvert. Ég var að lesa bók hérna til Gunnar Dahl og þar var hann að tala um hérna, tilraunir sem að ameríski vísindamenn gerðu á músum. Þeir gáðu þeim svona allsnægtir og fengu svona, sína holuna hver og fyrsta árið þá var sko, svona, rosaleg velmögun og þær áttu börn og buru og allt það. En síðan sko, var hnignun innanfrá vegna þess að allsnægtina voru svona miklar, rétt eins og sko, Rómaríki að það hnignaði innanfrá vegna þess að það var svo mikil ofjölgun og mikil velmögun. Að kalla músakallarnir að þeir hérna, þeir snýru sér að hinum kallarnum, urðu svona innan geðsalappa homosexual og vildi ekkert sinna konunum. Þannig að músastofnir dó út. Ákveð þetta flæði hérna. Það vantar að þú veit mjúta vel með hennar. Það er ljósmæna hún sem þetta er. Við séu greið. Þú vinnur sem þetta er. Það er stærri veirinn á þeim. Það er að leikana svona sting af, heyrðu góður. Tryggum alltaf sko á flæðinu. Hvað er þetta hvíta stykkjóna? Þetta er þessi mjólknagræja sem við notum við að hérna erum við eiginlega bara að mynda félagslíf músana. Þá nota ég svona fjarstýringu og fer inn í hús og fylgist með á þessari njóðna vel og tek sér að myndi þegar við vantar kannski mús koma inn að hilsa annari og þá ít ég að fjarstýringum og tekur. Hefurðu lært þessa tilhund kvikmyndagerðar eða er þetta eitthvað sem að þú bara hefur verið að þjálfa því? Nei, ég er gjössanlega ólærður í þessari tilhund. Kvikmyndagerðar. Hins vegar er ég lærði kvikmyndagerðar maður. Ég nota sömu, reyni að nota þann lærdóm með því að búa til sem sagt, svona litla bíómynd hagamýsnar. En ég reyni að forðast sko, vísindalega nákvæmni. Að hið myndræna verði leiðandi afl í myndinni. Þannig að þetta verði svona spennandi mynd. Það sem eru hættur á næsta leiti. Lífsbarátta þessara músa, hún er slík og atburðarásin er slík að við fáum það tilfinninguna þetta séu ein fjölskylda. Og það er mikil fjölskyldu drama í þessari mynd og við reynum að persónu gera sko hagamúsina þannig að áhörfundur sko skynja þarna sé ein fjölskyldu saga. Þannig að þetta verður svona hálfgerð svona dalla sagamúsa vonandi. En þetta eru sjálfstæða mís, rétt eins og fjöldur í sumarhúsum. Já. Á myndir kannski heita sjálfstæða mís. Góð hugmynd.